morning. Today is February 6, Friday, first Friday of the month. Oh, yan na ito yung mga raon. Ito itong papanginan noon, mga presyo. Ha merkado, hiton isda. So, amayin din hilot ito na tanawang public market. May tungod yun man nga sige ito inuran-uran pero nakadlaw. Siyempre mahal ito niya na itim isda. Tagpira pa yanan ko, anan bangos. 280. O tagpira pa suga dito no? 200. Iba't kulor nga tilapia. Babayi ini, babayi. Aw himul, ano? Tagpira ta, di. 3 kilo. Aw gido, it nga kamasaga. Kasagaran, puros bangos yan, Initi ka man din. Dinileni hapon may San Juanico. San Juanico, pero kuan ito ng Piscade. Tagpira pan kilo didi. 280. An burot 240. Kadayon nga ginihingaya dito ang merkado publiko. Didi dapit ha tanawan Nga proyekto ini nga sadang maton igparayaw, igpasabot kay amo niyan sinisir nga this is where your tax goes. O damo yan at babaligat kamanukan, karne, may tungod yun man nakulang yan na isda. Time check ba doy? 10:01 in the morning is of course naka-spaceship kita. Alas 10 amo dit mau pa yan na ito itong pag-ubuhaton niya ng adlaw in masinga di kita agido rin kita makagbutahin pigal tat pustiso pagkakaluwa-luwa balik kita balik ano ba ito? O diri pwede kita maglalakat nga nagkakaluwa-luwa tat pustiso kaya makarawod di na lagi ta again ano ba ito niyo? Diri ka formal. Oh, yan na ito yung mga raon, mga kasangkayan. Daragod man na nga baka sigiton uran-uran. May da bagyo. Ito itong papanginan noon, itong kahimtang, itong mga presyo. Ha merkado, itong isda. O, masingad to kita, masingad to. Okay. Ay. So ani kita yan na din namin merkado publiko at hipalong. So amayin din hilot ito na tanawang public market Anagora. So tatong bubuhaton matisugad kita nga di. Tato nini yan may tugod ba na ng bagyo basyang. Yan kay katrabaho. May tungod yun man nga sige ito inuran-uran pero nakadlaw may da mga tropical conversion may da bagyo basyang. Siyempre mahal ito niya na itim isda. Itis din niya nagbagang laom-laom. Pero kay kasagaran so kada di biyernes marasa dit baga papakaladkad hinmalagsing na sabaw. Masarap ngayon ang kumukulo-kulo-kulo. Ito yung bangus. Para sa mga di nakakalam, dito po tayo sa Agora Public Market. Tagpira pa yanan, kuhanan bangus. 280 kilo yan. Ha? 280 ang kilo. Mahal-mahal yan kay mahitungod kahit tungod yun man ito na bagyo. Sali dito kay isdaan yan dito sa Tanawa. Yes, bongga! Ito yung mga isda natin ngayon. Vlogger? Saan kailang? Tagkira pat suga dito 200. 200 makon yan baga mailap yan at isda mahal tumutingaga mana 200 ha. Man. Di pagiha, pading tilapia. Man. Dito, marasa yung naging papaksiw. Paksiw. Wala ka daw. Ading di klase liwat, man. Iba't kulor nga tilapia. Babayi ini, babayi. Aw himul, Amin kong pare, karahon ng Nico de Leon. Bogor, Pilipinas. Himul-mul.
Parrot fish. Oo, alat di color nga. Kuan, tilapia ano. Tagpera man sa dito. Pero ni. Lang. 380 kuno ha. Kay may tungod jud man ano, iton na ton kondisyon iton panagatan salit baga mahawul-hawul gyap. Ano? Oo, Okay, pare. Oo, sakay kita ha. Sakay. Oo. Diluwat. Ano niyang isda? Ading good thing a bangus. Sakay. Mapingatak na. Tagpero ta di. 3 kilo. Tag 3 ang kilo ang nga rin isda. Ay na. Inin Aw. Asa-asa. hasa-hasa. Oh, tag 3 ang kilo ha. Tag 300 kay baga pastilan. Di lang rumamaya na itong kuan. Panagat. Adi mga shell gihapon. Marasa ni gisasabuan. Agoy. Agidaw hiatod. Ay nangani atod. Ato. Nagluluto. Ato nagluluto yatod. Adi tagpera di ang kilo. 280. 280. Papato na. Adin masag. Agidaw yung kamasagan. O kasagaran ano bangus good man itato nakikita niya na didiha tanaw. Di pero sa din eh. Ha? 270 liwat. Andad to? O for parehas la. O sabot-sabot la ano. Kasagaran ano puros bangus yan ano. Initi ka man din. San Juanico. Pero kuan ito ng piscades. O naka-piscades. Kay makuri yan na panagat. Nila rumamay, mamadlos. Ano? O sali ito atong presyo yan na ang talon nitong kaisdaan. Duruhin ka mahawul gihap. Pengaga. O gino ka adi. Marasa di nga para. Ito niyo pagtulanay. Para ini padi. Hi sister. Hello. Para padi. Tadi para iton. Mga tapos, suga dito na no. Pagbabalik da, agi daw nanay, ginbalikad na. Oo. Ano tawag yun? Bodless. Budless. Tagpera pang budless yan na. 180. 180. Dito karasa ito ngigin. Kulang yan anuhin kuan, isda no. Oo. Kulang ngayon ng isda. Budless. Ito, diyan yung isda. Ano pa niyang isda? Burot, saan kayo ito? Burot. Oo, tadi. Hasa-hasa. Tagpira pan kilo didi? 280. 280. An burot? 240. 240. Oo. Makuri good man. Classmate, makuri good man yan na ano? Ay, makuri, good classmate yan na. Itiinin niya, gitu. Naman. Tagpira. 200 lahat mo check. 200 midya. Gitu, ano? Binubos 180, dito 200. Gitu, ano? Makuri good man yan na ano? Makuri good man yan na ito. Oy, tabi apoy, mana. Bakit kita magpakasabod? Mapikay nakita ka. Okay, di sugad haat. Sabi to, malabad. Ano ko nung sangkay? Oo, tagpira pan imo kuan. Ini 120 ang kilo. 120. Yes. Gitu may the music. Oh, okay la, sige la, bisan wala ta mo niya na. Off ta na lang ano. Kasi YouTube kasi masyado yung YouTube ano, sensitibo. Kahit hindi natin music iginaano tayo ng tinatawag na copyright. Padaw. Oy, sakay. Budlis ano, budlis. Oo, budlis bangus. Tagpira pan budlis. Tagdus pa man ang kilo. Tagdus ta didi, gitu karasa ta tugihapan kuan. Bangus. Atong turingan nga gudti. Ito, ginuko. Ma. Ading music. Waray nga na natin yung bibili nga surog baon. Sangkay to niya. Man, tadi di. Ano yung niyaw gini? Ano pa Tuwa niya? daw, amo la lugod. Siya daw yan na. Ano pa niya? Kuan, pirit.
Pirit. Oo. Taad to nga sa. Wala di. In Buraburaw. Buraw-buraw. Kirin. Tapira man buraw-buraw. 220, adi 180. 20. Amot mo, pigil-pagigin susuban. Susugba. Ito, karako. Ang bangos. 260. Puros bangos yan na tatong makikita. Hindi diha merkado publiko. May tungod-good man nga makoriton niya ng panagat. Nagkakalubong-lubong. Bagkot balod. Delikado. Oo. Ano ito, makikita lot didit gininayad nga kuan. Gininayad nga merkado publiko para gyapon kita masayod. Anot kahimtang. Pero kung kikita kung pwede kita makasulod, kung diri okay lang. Ano? Padayon nga ginihingaya dito ang merkado publiko. Dili dapit ha tanawan ano? Oo. Man, amo yung sinisiring ngayon nga kanal-kanal. Oras nga na magbabalo nas madiretso nga dano, may din buhod ida. Isusugad nga da para di rin maglalalasaw. Man. Oo. Amo yung kahimtang iton sulod di ha Agora public market. Padayon nga naghihingayad. Oo ha. Bayin baga. Oh, may dan nagpapakyan kung kumusta itong kahimtang didihigbaw o didihaubos. Padayon nga naghihingaya, di rin hiramaon da nga di rin katima ha. Oh, ay kamin. Oh. Baga maupay na kaaya din eh. Proyekto ini nga sadang naton igparayaw, igpasabot kay siyempre taga-tanawang ka. Di ba? Taga-tanawang ka, malilipay ka hininga aton na nakikita niya na nga era proyekto na paghingayad ang renovation ano han merkado publiko didiha Agora kabahin hito na fish section ngan meat section. O malilipay ka kadudog. Kay amo niyan sinisering nga this is where your tax goes. No matter anong paman ano nakikita man. Oh, so di dilo at mid section. So sigurado yun na di dilo tin matarayatay iton mga kamanukan o kay makuang ka. Oo. Dira. Ano? Oo. Nagkikinuha ni Red mga suga. O damo yan at nagbabalik niya itong kuan kamanukan mga karne may tungod good man na kulang yan na in kuan isda. Oo man di amo lagi pa na ako. Ha damo didi. Okay tungod good man na madlos. Oh, may bagyo pa, salit. At kasagaran natin nga mapapalit yan na kay tungod kay kulang yung isda, magapilhin karne. Di din dapit normal. Itong dapit, no? Ano? Pastilan, ginawa ko. Oo. Ay, manulod eh. Tingaga. Good morning. Oo. Oh, Lord Dilita. Oo, mamay ka lang. Natarayatay lang dinit kalitsunan, ha? Oo. Mas nagapil good man iti ba? Ano? Adi didi. Adi daw. Man. Adi ang sangkay. Adi daw, adi ang kuang. Adi ang marasa. Marasa nga. Tagpira lang yapitan. Chicharon bulaklak. Chicharon bulaklak. Oo. Marasa iya. Napakuan. Timbangon ta. Oh, so dili lang dapit ano. Amon ato niya na nahimo may mangrawon, kabayan ng presyo, panginanohan mga kaisdaan, dili dapit aton merkado publiko. Wala kay aton, okay na nag-iya, okay. Oy, sulibang ko ano. Ididi ngayon haigbaw, pagkabati naton, mahimo kunin nga Watson kay nag-hiring. Amo nga duro iton baga paniguro iton mga nag-aayad dididapit ha aton iton Agora public market
Kay may dagod man pagtutukuron o diri pagtutukuron kan Watson ano dito ito nahigbaw di ba makalilipay okay may tungod good man ano nga part ini hiton progress hiton aton bungto nga kung pananglitan iton bungto magbubugiot matraffic. Entonces, halo, nagtitikad mo. Ito ni investor. O magdamo na nga ang investor. Entonces, itong tax, damo itong makukuan ng proyekto kay mabase itong kita tinatawag nga income, hello, o income itong munisipyo. So siyempre igbabalik siyempre igbabalik sa publiko pinaagi itong serbisyo nga diri ahos ano sugad lang itong aton yung mga round makahatag kita ng informasyon kung ano natatabo di aton dapit kaya kita diri man langanit aton dinhiyatan awan din tatagan ng importansya pati gihapon natin makagrani nga bungto. Nakita man kamo ano nga pag nag-nahinay kita pagkadto din magkador dilain nga bungto para ano ipakita diri pagtanding no kay itong tanawan sa ditong Tulusa Dagami o doy din man nasisingad to kita nakikita naton itong diferensya salit makita nga niya bubugiot entonces we are in a progressive town no. Oo, entonces damo tao nasingan para manabo labi at Domingo. Tala sa karon talanay. Again, this being your friend from another stars. Tigang didi Tanawang Public Market. Ako no papabili lagyap ngayon sang kay nga mayukbo. Ako isang kay Tonyo. Good night, sweet dreams. Mama. Chup chup basta magsarang kay lagyap kita ha. Paya. Okay.